Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana hari ini kita dilimpahkan kurnia dan inayahnya dapat kita bersama-sama sekali lagi di dalam slot prinsip hidup keluarga bahagia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, hari ini saya akan membawa tuan-tuan dan puan-puan kepada suatu dimensi perbincangan yang berkitar khusus tentang hidup, tentang kehidupan, tentang prinsip-prinsip yang boleh membawa keluarga kita ini jauh lebih bahagia daripada kemarin. Mudah-mudahan dengan adanya slot ini kita dapat menyelami isi hati pasangan masing-masing, menyelami perasaan anak-anak dan orang-orang di sekitar kita. Mudah-mudahan ada hikmah, ada kebaikan yang akan kita kutip nanti. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, tuan-tuan yang sentiasa dimuliakan dan dirahmati oleh Tuhan Yang Maha Esa. Hari ini saya akan membawa suatu dimensi bagaimana kita boleh introspeksi diri. Apakah kita sudah punya keluarga yang bahagia lagi membahagiakan? Mari di saat ini kita menarik nafas yang panjang. Kita menarik nafas dalam-dalam supaya kita jauh lebih tenang. Dan mari kita bayangkan sekarang ini 3 detik yang sangat indah, 3 detik yang terlalu membahagiakan hidup kita sepanjang kita hidup selama hari ini. Mari kita cuba bayangkan keindahan, kemanisan setiap saat yang kita lalui. Tuan-tuan dan puan-puan, bayangkan 3 perkara yang sangat indah yang tidak mungkin kita lupakan. Mungkin saja detik indah itu adalah kita mendapat cahaya mata, atau kepada mereka yang baru berumah tangga, baru mendapat pasangan, ataupun kita mempunyai suatu detik yang sangat indah di mana kita, pasangan dan juga anak-anak saling berkumpul, saling memaafkan, saling reda meredai. Bayangkan detik keindahan itu, kalau kita bayangkan, kalau kita cuba melalui dengan sepenuh hati, sepenuh perasaan, akan mampu mengeluarkan air mata kegembiraan. Bukannya mengeluarkan air mata kesedihan atau kekecewaan atau kesilapan, tetapi mampu mengalirkan air mata tanda kita gembira, tanda kita bersyukur, tanda kita sangat menikmati setiap saat, setiap detik yang indah yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita. Nah, cuba tuan-tuan dan puan-puan bayangkan, pejamkan mata anda, tarik nafas dalam-dalam. Bayangkan 3 saat yang sangat indah, yang sangat membahagiakan. Terus bayangkan dan terus katakan ke dalam hati, alhamdulillah wahai Allah. Sesungguhnya kau telah memberi sebuah kebahagiaan walau sedetik sekalipun. Sesungguhnya kau telah menganugerahkan suatu saat, suatu momen yang sangat-sangat manis untuk kami sekeluarga menikmatinya. Nah, itu adalah suatu terapi yang sangat berkesan kepada kita pada hari ini di dalam kita meniti sebuah kehidupan berkeluarga yang penuh ranjau, yang penuh duri, tetapi Allah juga menganugerahkan sebuah keindahan, sebuah kemanisan, suatu saat yang sangat bahagia yang membuatkan hati kita jauh berbunga-bunga. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, dalam kita melayari hidup ini, kita membayangkan keindahan itu dan pasti kita akan terfikir bahawa di dalam kita mencapai suatu kenikmatan hidup dan kita mencapai suatu kebahagiaan hidup, pastilah kita sudah melalui setiap ranjau, setiap suka duka, setiap cerita yang ada bermacam-macam yang kita lihat daripada berbagai-bagai perspektif. Apapun yang berlaku, tuan-tuan dan puan-puan, kita harus ada beberapa prinsip yang akan saya huraikan nanti. Ada 4 prinsip hidup keluarga bahagia. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin mengambil kesempatan untuk saya berkongsi sebuah lagu
yang sangat indah pada saya, yang sangat membahagiakan, iaitulah membawa tema tentang seorang ayah. Saya berfikir lagu ini mampu memberi sedikit pencerahan, mampu memberi sedikit input kepada kita untuk kita kembali di saat ini mengenangkan satu sosok tubuh yang kita panggil ayah. Ayah, ayah, ayah. Itulah suatu nama yang sering mendampingi kita daripada kecil hingga kita besar, hingga kita mencapai sebuah kejayaan, kita menikmati sebuah kehidupan berkeluarga dan kita tetap mengenang sosok tubuh yang dipanggil ayah. Bulan Jun ini adalah salah satu harinya masyarakat dunia merayakan suatu detik yang dipanggil Hari Ayah. Mudah-mudahan lagu ini dapat kita hayati dan kita akan mencari kekuatan dan kita mencari sebuah apresiasi menghormati sosok tubuh seorang ayah. Di mana akan ku cari? Aku menangis seorang diri, hatiku selalu ingin bertemu untukmu. Aku bernyanyi untuk ayah tercinta. Aku ingin bernyanyi walau air mata di pipiku. Ayah, dengarkanlah, aku ingin berjumpa walau hanya dalam mimpi. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, dalam kita meniti kehidupan ini, ada beberapa prinsip hidup bahagia yang boleh kita ambil sebagai contoh, yang kita boleh ambil sebagai panduan. Saya mempunyai 4 prinsip asas. Yang pertama, prinsip keluarga bahagia yang pertama ialah apa pun kembali kepada Allah. Yang kedua, belajar hidup bersyukur dan redha kepada Allah. Yang ketiga, banyak-banyak mengingati kematian. Dan yang keempat, belajar untuk hidup menyumbang tolong-menolong antara satu sama lain. Mari kita pergi kepada prinsip yang pertama. Tujuan kita berkeluarga, tujuan kita bernikah, mempunyai anak dan sebagainya, ini adalah suatu pernikahan itu adalah suatu pertemuan di antara dua keluarga yang akhirnya akan melahirkan anak-anak yang comel, anak-anak yang penuh munggil, anak-anak yang penuh dengan ragam dan tingkah laku yang melucukan. Dan begitu juga kita berkenal-kenalan dengan pasangan, dengan kedua keluarga yang besar. Untuk tujuan apa? Untuk tujuan saling kenal mengenal antara satu sama lain. Kita datang dari dunia yang berbeza. Antara suami dan isteri, kita punya penyikapan masalah yang berbeza, penilaian yang berbeza, pemahaman yang berbeza-beza, pendirian yang berbeza-beza, fikiran yang berbeza-beza. Tetapi kita disatukan di dalam satu nukleus atau satu sel kelompok yang dipanggil keluarga. Pastilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada perkara yang boleh kita kongsikan bersama, tetapi banyak juga perbezaan yang wujud setiap hari kita melalui hidup ini. Kita makin nampak makin banyak perbezaan, makin banyak perbezaan, makin banyak perbezaan. Apakah yang harus kita lakukan, tuan-tuan dan puan-puan? Yang harus kita lakukan, prinsip yang pertama ialah apapun kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Seperti yang sering saya katakan, tidak ada perkara yang besar selain daripada Allah. Tujuan kita bersama, hidup bersama ini hanyalah semata-mata untuk menunaikan segala amanah Allah, meniti kehidupan dan siap-siap untuk kita pulang menemui Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Jadi apa pun masalah yang timbul, apa pun perkara yang ingin kita capai, kita harus meletakkan Allah di hadapan, meletakkan Allah sebagai panduan. Kalau kita kembalikan urusan ini kembali kepada Allah semata-mata, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, kita akan lebih lapang hatinya, lebih tenang hatinya, lebih seronok, lebih bahagia hidup berkeluarga. Apapun masalah, apapun perbezaan, kita boleh samakan atas dasar La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kembalilah kepada Allah, walau apa pun yang berlaku, berbeza sebesar apa pun kita, kembali kepada Allah, insya-Allah kita akan dapat menyelesaikan banyak masalah. Perkara yang kedua, mari kita belajar hidup redha dan mari kita belajar hidup dengan bersyukur. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kata ulama tasawuf, segala kedukaan, segala kesilapan adalah akibat daripada keringnya rasa bersyukur dan rasa sabar yang ada di dalam hati kita. Kita sudah memiliki sebuah keluarga dan inilah keluarga kita, tetapi kadang-kadang kita tidak melihat lagi kepada keluarga ini, malah kita melihat keluar. Kita mula mencari-cari sesuatu yang kita tidak punya. Tetapi kadang-kadang jarang kita melihat apa yang telah kita punyai, apa yang telah kita ada sekarang ini. Kita lupakan banyak hal yang telah kita punyai, tetapi kita melihat keluar untuk melihat satu dua perkara yang kita masih belum dapatkan. Sehingga kita mengejar impian itu, setelah kita mencapai impian itu, akhirnya apa yang kita ada, yang telah ada ini, hancur lebur hanya untuk mencari satu dua perkara yang kita ingin dapatkan. Sebab itu, para ulama menasihatkan kita belajar bersyukur dengan apa yang kita ada. Bersyukur dan redha dengan segala yang Allah telah tentukan kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan, ketahuilah, ulama-ulama tasawuf mengatakan, kalau kita tidak mendapatkan sesuatu yang kita inginkan di dunia, pasti insya-Allah Allah akan tunaikan segala yang kita tidak dapatkan di dunia ini. Allah menjanjikannya di akhirat besok. Justru apa yang harus kita lalui ialah bersabarlah, redalah dan bersyukurlah dengan segala apa yang kita ada. Nikmati, hayati dan lalui kehidupan ini dengan sebaik yang mungkin. Bersyukur dengan isteri yang kita ada, dengan suami yang kita ada, dengan anak-anak yang kita ada, dengan keluarga yang kita ada. Kita masih boleh tersenyum berada di sekeliling mereka. Kita masih boleh mampu tertawa dengan adanya mereka. Jangan sampai nanti bila kita terlalu mencari sesuatu yang tidak ada, sesuatu yang menjadi ilusi, kita akan menuju kepada kehancuran. Kita akan hilang segala-galanya. Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan sambung dua prinsip keluarga bahagia lagi di dalam slot yang akan datang. Kekal bahagia, kekal ceria, cergas dan lahirkan rasa kemanisan, rasa keindahan dalam kehidupan kita pada saat ini juga. Tidak perlu bertangguh-tangguh, kita harus bahagia saat ini juga. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Layari www.imannetwork.my/tv untuk berita lanjut.